Kouma nou ti dir ladernie fwa, parmi bann kiksoz ki nou bizin kone, de baz, kouma nou pran nesans, ena bann dimoun ki relie avek nou, zot gagn bann drwa otomatik. Ou pa pou kapav anpese, ou pa pou kapav refize sa bann drwa la. Ou pa pou kapav. Otomatik zot vini. Ena parmi ladan, li pou depann lor kour de lavi ki ou al fer pli devan. Me selman, ena kouma ou pran nesans, li vinn otomatik, ou pa pou kapav. Apre avwar ki nou finn get drwa le Kreater, san okenn dout, deziem ki ena bann drwa lor nou, ser frer, se meyer insan ki existe lor sa later la. Meyer ki mars lor later. Meyer selwi ki ador Allah lor later. Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala inn pli kontan. Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala inn pli onore, an la personn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La personn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, se pa kestion li enn profet, donk li pou ena bann drwa lor nou, non. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki inn swazir li, afin ki sa bann drwa la vinn lor nou. E la, kan nou pe dir bann drwa, nou pou bizin respekte li. Nou pou bizin respekte li. Vedir kan nou kone, ya Rasoulullah, sa se to bann drwa, nou pou bizin donn twa to bann drwa. Me an premie, nou get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou. Dan Soura Fath, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila." Sertennman, o Muhammad, nou finn anvway twa kom enn temwin, shahida. Wa mubashiran wa nadhira, kom enn anonsiater de bonn nouvel e kom enn avertiser. Savedir, parmi bann karakteristik ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dan so mision, li vinn kom enn temwin. Enn temwin de kwa? Enn temwin de lefe ki li transmet le mesaz, pou ki demin personn pa pou kapav dir, be nou pa'nn gagn mesaz. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, depi hadith Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kan li ti pe lir Koran devan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li ariv dan Soura 4, Soura Nisa, e kan li pe dir, "Fa kayfa idha ji'na bi kulli ummatin bi shahid, wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida." E kouma eski, kan nou pou vinn avek sak umma, sak pep, enn temwin, e nou vinn avek twa kom enn temwin lor sa umma la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plore. Li plore kifer? Parski li pou bizin temwagn kont sertin dan sa umma la. Parski li transmet le mesaz. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou vinn enn temwin pou e kont. Selwi ki swiv li, li pou vinn enn temwin pou li, e selwi ki dezobeir li, li pou vinn enn temwin kont li. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn sa trwa karakteristik la pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam? Li, lam. Lam kasra, se parmi bann lam ki nou apel zot lam sababiya, lam ta'lil, larezon. Larezon. Kifer nou finn donn twa sa trwa kalite la? Li tu'minu billahi wa rasulih. Pou nou krwar dan Allah ek so profet, nou ena krwayans ladan. Answit, wa tu'azziruhu, zot onor li. Li nou devwar pou onor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. So drwa sa. Onor li, ser frer, pa ot fason ki li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. San ki nou egzazere konsernan li. San ki nou donn li bann kalite ki zis Allah ki ena. Nou onor li dan bann fason ki ti ena so bann konpagnon ti pe fer li. Nou onor li kouma bann ki ti ansam avek li finn onor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, san ki nou egzazere lor okenn etap dan so lavi. Si nou pou get dan lavi bann sahaba, ena plizier fason ki nou trouv zot, kouma zot finn vinn enn de bann fason pli devan pou onor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Enn de bann pli gran lexanp ki ena, se lager Uhud. Lager Uhud. Lager Uhud, kot bann la onor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam? Zis zot finn konpran ki bannla inn vini pou touy Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Zis bann sahaba inn konpran sa. Vedir lager la ki tournir pran, bizin touy Muhammad la. Pena enn moman dan sa lager la, exsepte ki ena enn sahaba devan li. Premie mor, deziem vini. Deziem mor, trwaziem vini. Trwaziem mor, katriem vini. Katriem mor, sinkiem vini. Sinkiem mor, siziem vini. Siziem mor, setiem vini. Setiem mor, witiem vini. Witiem mor, neviem vini. Neviem mor, 10iem vini. Frer, ou kone ou pe al debout dan sa plas la. Sa plas la, se devan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E ou kone pou al trouv lamor la. Ou mem setiem, ou koste? Ou koste la, setiem la, ou ha? Ou'nn fini trouv sis devan ou mor. Ou koste? Ou dir, be kot loner la ete la? Loner la, se ki mo donn mo lavi mwins valer konpare ar lavi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Mo onor li plis ki sa. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Ayat 6 dan soura 33, soura Al-Ahzab. Enn profet, li ena plis valer ki nou prop nafs, nou tou la, tou krwayan ki ena. Vedir, si met enn profet, si met Leprofet sallallahu alayhi wa sallam la e met nou, dir ant zot de kisannla bizin touye, nou oblize dir touy mwa, pa touy li selman. Sa se so loner, frer. So drwa, nou pa pou kapav fer nanye. E li vinn enn loner pou nou resi gagn lokazion pou onor li. Pa tou dimoun ki pou gagn sa. Pa tou dimoun ki pou gagn sa. وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. E zot rekonet so dignite, valer ki Allah finn donn li. Ou kone Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa vinn zis enn nom sa. Vedir demin kouma enn ti zanfan ne, met Muhammad dan so nom, met Muhammad dan so nom. Apre, lerla ki arive? Muhammad dan so lavi ki li fer? Eski li fer loner oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan ou get bann plas, bann moman, bann ler, bann aktivite ki pase, ki interdi dan din, ki haram, me selman letan ou get lenom, kisannla ki'nn fer sa? Muhammad. Muhammad, ou pe trouv sa pe onor li la? Ou trouv sa pe onor li? Nou lager pou met Muhammad dan lenom. Me eski li pou konn gard valer sa nom la? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, وتوقروه, zot rekonet so dignite. Nou rekonet ki kan nou pe dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, vreman li diferan avek zot tou. وتسبحوه بكرة وأصيلا, e zot glorifie li. Vedir, ena parmi bann savan ki dir sa retourn lor Allah, ena dir retourn lor toulede. Kouma? Par exanp, anvway daroud. Par exanp, met an pratik sa ki li'nn ansegn nou. Par exanp, defann li kan bizin defann li. Se bann fason ki nou fer tasbih Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, بكرة وأصيلا, le matin et le soir. Kifer tousala? Anas radiyallahu anhu dir nou, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. Li pa pou gagn iman. Vedir so iman pa pou konplet. Kisannla? Selwi ki li pa pli kontan mwa ki so zanfan, ki so papa, ki tou bann dimoun ki existe. Nou aret la mem. Kone, si ou dimande kisannla kontan Leprofet la, nou tou lev lame la. Nou tou lev lame la. Pena personn pou dir ou non la. Me selman letan mo zanfan vinn avek mwa, dir mwa koumsa, ma pa, mo bizin sa. Ma pa, amenn mwa laba. Sa kiksoz ki li bizin la, sa plas ki li pe dir mwa la, mo kone Leprofet pa kontan sa. Leswa vini la, nou pa gagn drwa ena leswa. Nou pa gagn drwa ena leswa. To mo zanfan, wi, me selman si sa ki to pe dir la pou al alankont Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sorry mo zanfan, mo pa pou kapav fer twa plezir. Mo pa pou kapav fer twa plezir. Zis sa lexanp la, frer, al konpran lakour nou zanfan, komie nou fer aster. Si nou demande kisannla kontan Leprofet, be nou tou lev lame. Li vre. Me selman, kan nou get dan lavi pratik, Ou kone kot li vinn pli difisil pou konpran? Enn profet, enn din ki'nn met boukou lanfaz lor mama papa, ki'nn montre nou a ki pwin le respe, lobeisans d'enn paran. Me malgre sa, to bizin kontan sa profet la plis ki to mama papa. Kone pou enn papa, nou pa dir li fasil, me pou enn mama, pou enn mama. Nou konn soufrans enn mama, nou konn, on dirait, depi dan vant ziska lakousman, tou sa soufrans la. Me malgre sa, mo bizin kontan le profet plis ki mo mama la, wi. Nou vinn avek larezon la. Answit, trwaziem, والناس أجمعين, tou dimoun ki to panse. Letan le profet sallallahu alayhi wa sallam dir sa, Umar radiyallahu anhu vinn avek li, dir li, "Ya Rasulallah, mo kontan ou plis ki zot tou sof enn sel." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Kisannla?" Li dir li, "Apar momem, mo kontan mwa plis." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Non, o Umar. Vedir to pa ankor arive alor." Apre kelke tan, Umar radiyallahu anhu vini, dir, "Ya Rasulallah, mo kontan ou plis ki tou." Li dir li, "Al-an ya Umar, aster o Umar." Si enn Umar radiyallahu anhu inn bizin, kouma nou dir, travay limem pou konpran, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pas avan zot tou, mem limem. Si li, li bizin travay sa, al konpran nou kantite travay nou ena pou travay. Parski taler, demin, apre enn semenn, mo kapav fer enn lektir, mo kapav fer enn konferans, mo kapav montre, mo kapav explik ou tou valer sunna di profet sallallahu alayhi wa sallam, koumsa. Me selman si, on dirait, dan de mwa, nou dir kouma lev lame kisannla ki'nn fer witar yer. Sunnat sa, non? Sunnat sa, pa neseser. Pa fer, pa gagn pese. Sunnat la, si twa to pa fer, kisannla ki pou fer, Marcel? Sunnat la, si twa to pa fer, kisannla ki pou fer sa? Nou pe dir nou pli kontan le profet la. Me selman kan ariv ler pou met an pratik sa ki li'nn dir, ki nou trouve la? Sunnat sa, non, pa gagn pese. Larezon, ser frer e ser, get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa ayat la, li dekrir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anver nou, anver nou. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. Enn mesaze inn vinn ver zot parmi zot mem. Vedir bann Quraysh, vedir depi imin, vedir li pa'nn vinn depi bann anz. عزيز عليه ما عنتم. Reget sa bout la bien. عزيز عليه ما عنتم. Aziz. Aziz ki vedir? Aziz vedir enn kiksoz onorab. Enn kiksoz ki ena gran valer. Lakoz sa, nou pou trouv dan listwar de Youssouf alayhi salam, kan pe koz konsernan sa lerwa la, يا أيها العزيز. Parski li ti enn minis, li ti enn prins. Ofet, li pa gagn sa lakoz so stati sa, me se lakoz valer kiksoz ki li ete la, so valer ki li ena. Isi finn servi sa mo la pou dir le profet sallallahu alayhi wa sallam donn an valer, vedir pou li ena linportans, ما عنتم, ki difikilte zot pou gagne. Nou pa ankor vinn lor later la, hein? Nou pa ankor vinn lor later. 1400 an de sela, traka ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe gagne, kan mo oumat vini, kouma li pou fer? Kone kouma mo kapav konpran li enn tigit? Si mwa, antan ki enn papa, antan ki enn mama, antan ki enn zanfan, kan sa premie zanfan la pe vini dan lafami, ou'nn gete kouma leyet inn fini koud? Ou'nn get lasam kouma inn fini prepare? Ou'nn get pat lot, lot, lot kouma inn fini Ki fer sa, ki fer sa? Sa enn preparasion pou pli devan. Sa ki pe vini, tansion gagn difikilte. Kone ki ete sa, ou'nn fini prepar pou enn tifi vini, etan enn garson ki ne, e ou'nn prepar tou kouler roz. Kouma ou fer avek sa zanfan la, la? Fer tou sa la ki fer, zis pou ki pli devan pa gagn difikilte. Pou kisannla? Pou enn zanfan. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li gagn sa pou enn oumma, enn pep net. Pou li, sa so traka li. Azizun alayhi, lor li, ma anittum, ki problem zot pou gagn devan. Apartir de la, li diskit 50 namaz fer vinn cinq. Apartir de la, li permet nou fer namaz Isha boner. Apartir de la, li pa fer miswak vinn obligatwar. Nou dir ki ou pe rod dir par sa. Apartir de la, kisannla parmi nou pa kone namaz 6.50? Ou kone ki apel namaz 50? Sa ki nou pe fer cinq fwa par zour la, la, sa, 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 sa. Li ti obligatwar 50. A la mwayenn de de namaz par ler-d-tan. E ou kone ki apel obligatwar la? Ale, 11 mwa la, mo pa fer mem mwa. Dan Ramzan, to ti pou oblize fer li selman, wi, non? Pa resi ris 50, ale resi lor 40. Resi lor 30. La, si, resi ziska lor 10. Met li 10 namaz nou ti ena pou fer. Lor sak 2 zer-d-tan nou ti pou ena enn namaz pou fer la. Ki ou dir? Sa ki ena dir pou nou? Wi, Mousa alayhi salam, inn dir li. Li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, antan ki selwi ki Allah pli kontan, kan li demande, Allah pa refiz li. Ser frer, ser, me sa, nou pa pe dir sa pou bann ser, parski tansion zot servi sa kom enn pretex, e to finn fer namaz. Non, to pa kone meyer fer dernie ler. Wi, li vre. Me selman, to atann, to fini lav lasiet, fini manze, fini get to seri, fini tou, e la sa, to fer Isha, to al dormi. Sa enn lot ka. Me selman namaz Isha, imazinn ou kan ou vini, ou pe get tablo la, Fajar, 5h29, Zohar, Asar, Magrib. E to ou get Isha, 11h40. Dernie ler, ki ler Isha pe termine? Lerla met ler Isha. Sa sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Vedir apre Magrib, ena parmi nou ti bizin al dormi tou la. Apre taler vinn Isha, ki ou pe dir? Me selman sa ti pou enn difikilte lor nou, wi, non? Ser frer, li permet nou fer Isha la dan premie ler. E nou, kan nou trouv Isha, ou dire pe koumans vinn 8 er. Isha pe koumans vinn tar, ta, ki'nn arive? Li vinn 8 er. Ah. To match 11 er, to pa trouv tar. Isha vinn 8 er, li trouv tar. Parski la, li gagn tigit fasilite, inn ariv ler liver. Donk, li retourn lor 3 er d'tan. Si lor ler lete, li retourn lor 4 er d'tan, li trouv li tar. Sa, li pa trouv tar selman. Me si ti met Isha sa ler la, si 8 er nou trouv tar, be 11 er ki nou trouv li tar, to the power of ki ete? Trwaziem, miswak. Li dir nou, si pa ti enn difikilte lor mo oummat, mo ti pou ordonn zot pou servi miswak avan sak namaz. Si pa ti enn difikilte lor nou, e kan li pe dir oummat la, ti pou ena misie, madam tou la. Vedir kot ou ti pou ale, ou miswak ti bizin avek ou. Kouma ariv ler namaz, ou bizin fer miswak ale. Sa an zeneral, sa frer. Nou pran li spesifikman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, tou profet ki vinn lor later, ena enn dwa ki zot fer, Allah aksepte deswit. An zeneral, bann profet, zot dwa pou aksepte zot. Me ena enn ladan, ena enn ladan ki ou dire enn pou enn sa. Tou profet ena sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, tou profet inn servi sa lor later. Mwa, mo'nn gard sa pou mo oumma zour qiyama. Kone kan ou tann hadis la, dir, we, non, non, non. Pa prese pou dir we. Pa prese pou dir we. Ou kone ki fer? Mo pou dir ou la, inshallah. So papa mor, so dada pran so responsabilite. So dada mor, kisannla ki pran so responsabilite? So tiatia. Ki laz li ena la? 10 an. Pran 10 an, li amenn li ar li Lasiri, laz 13 an. Laba, bannla al trouv sign profetik avek li, fini dir li, fini dir so tiatia, to neve pou vinn enn profet. Li kontign res avek so tiatia ziska laz 25 an. Tiatia la, kouma nou dir dan langaz kreol, dibout marye li. Li marye, li ankor kot so tiatia. Li koumans laprofesi a laz de 40 an, li koumans fer dawa. 3 an an kasiet. Lor katriem lane, so tiatia dir avek bann Quraysh, si zot oule tous mo neve, zot bizin pas lor mo kadav. Ok? Sa tiatia la lor lili lamor la, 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 la. Li vinn avek so tiatia, li dir, la ilaha illallah, mo debout pou twa zour qiyama. Anmemtan ki li ena enn dwa, si li demande, pa rezete. Frer, li fer kisannla pas avan la? Li fer so tiatia pas avan oubien li fer oumat la pas avan? Sa se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So tiatia ki pa, on va dire, zis dan dimans ki al kot dadi zwenn li sa. So tiatia ki'nn grandi li. Kot pe ale? Pe al dan lanfer pou leternite. Kone ki apel al dan lanfer pou leternite? Pena sape la. Pena pli devan kapav korize. Malgre sa, li gard sa dwa la pou kisannla selman? Subhanallah. Ya Rasulallah, me ki nou'nn fer koumsa pou ki to'nn aksepte gard sa dwa la pou nou? Laba to tiatia pe al dan lanfer pou touletan. Ou'nn trouv so traka ki ete la li? So traka zame ti pou li, zame ti pou so fami. La ki mo al konpran kan li lor lili lamor, kan li pe kit dounia, ki li dir, ummati, ummati, mo oumat. Li pe gagn traka so oumat, li pe gagn nou traka, frer. Pourtan, li, si li kone ki dega nou pe fer. Li gard sa dwa, tou profet inn servi li. Me selman li, li gard sa pou ki ete? Pou so oumma zour qiyama. Ya Rasulallah, kifer to'nn fer sa pou nou? Ki linportans, ki konsiderasion to'nn donn nou koumsa? Allah subhanahu wa ta'ala kontign, li dir, harisun alaykum. Haris. Hirs vedir surveye. Harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, vedir li pou survey tou ti pwin ki pou kapav profit nou. Tou ti, kitsoz pli leze, pli fasil ki ena. Pou gagn Jannah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam survey tou. Harisun alaykum. Enn, li gagn nou traka, dan kote difikilte, deziem, dan kote fasilite, tou fasilite ki ena, li donn nou. Bil mu'minina raufur rahim. Pou bann krwayan, li touzour pou ena pitie, mizerikord. Sa, kan ou reflesi lor la afon, se enn parmi bann rezon ki fer Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li bann drwa lor nou. Kan dir, ser frer, li sifi nou reflesi, nou pa ankor vinn lor later, li fini koumans gagn nou traka. Urwa. Urwa, se kisannla? Nou get parol la avan. Li dir, mo'nn rann vizit Kresus, mo'nn rann vizit Sezar, mo'nn rann vizit Negus, me zame mo'nn trouv enn kikenn alatet ki so bann konpagnon devoue pou li, kouma mo'nn trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so bann konpagnon devoue pou li. Mo konsey zot pa al lager ar li. Sa parol la, sa. Kifer Urwa finn dir sa aster? Ena enn listwar alaryer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe al fer oumra, li ariv enn plas kot delwin li finn trouve bann la pa pou les li rantre. Laplas ki apel Hudaybiya. Donk, trete Hudaybiya pou pran plas lamem. Li anvway enn sahaba pou al demande ki'nn arive. An retour, bann Quraysh anvway Urwa. Urwa vini, li koumans dir, "Oh Muhammad, nou pa pou les twa rantre, e kapav nou pou bizin get enn kout kouma," e li rod avoy lame pou ris labarb Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kone, dan pe koze instantane koumsa la, li pe koze ek Leprofet la, li. Bann Quraysh ki avoy li, li avoy lame pou li. So lame pa gagn letan ariv kot labarb la. Pa! To pa tous li, mo sot to lame. Kone, kan ou pe koz avek enn dimoun fas a fas, ki kalite sa personn ki akote la bizin vizilan, parski kouma ou lame bouze, li dir li, to pa avoye, to pa mem pans sa. Sinon mo sot to lame. Letan li gete, ki sa ki li trouve? Li trouv Al-Mughira ibn Shu'ba. Al-Mughira ibn Shu'ba, se kisannla? Se Urwa so kouzin sa. So prop kouzin. So prop kouzin ki ti ansam ar li dan Makka. Al-Mughira ibn Shu'ba, kelke mwa de sela, ti fer enn erer, li'nn touy enn dimoun, li'nn bizin pey ranson. Vedir lafami ki so fami finn et tie la, li'nn bizin peye parski par erer ki sa inn arive. Urwa inn pey sa pou li. Vedir kalite kouzin li ti ete. Ou kouzin dan difikilte finans, ou'nn ed li. E pa ninport ki difikilte finans la. Pou pey enn fami, apre avwar ki, par aksidan, enn kikenn inn mor kot li, so fre bel. Urwa inn pey sa pou li. Apre kelke semenn, li aksepte Lislam. Li pa mem mazine, to mo kouzin, twa, to mem ti fek pey sa pou mwa, sinon mo ti bizin ferme la. Non, to'nn rod tous Leprofet, to pa gagn drwa tous li, twa. La ki li, sa aksion la pran plas. Letan li retourne aster, letan li retourne, bannla, bann Quraysh dir li, ki'nn arive? Get ki parol li dir, relir li aster. Li dir, mo'nn al kot Crésus, mo'nn al kot César, mo'nn al kot Négus. Zame mo'nn trouv. Vedir si li'nn al kot bannla, li'nn al kot bannla personelman la. Li dir, zame mo'nn trouv bann ki alantour devoue avek zot sef, kouma mo'nn trouv bann konpagnon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam devoue. Pa al lager ar li. Vedir fini kone pou al lager ar li, zot pa pou zwenn li avan, zot bizin zwenn kisannla avan? Tou bann ki alantour de li. La ki li dir sa parol la, frer. Get bann sahaba, kouma zot finn onor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Lev lame tous li, to pa ti gagn drwa lev lame tous li. Pa kestion to ti mo fami. Pa kestion to'nn deza ed mwa. La nou pe koz Leprofet la. E limem li poz lakestion, hein, 3 mwa to'nn anbras Lislam ki to'nn vinn koumsa la. 3 mwa. Wi. E sa, se enn de bann prev, ser frer, sorry, nou pas li enn tigit dan parantez, enn de bann erer ki nou ena. Mo ena enn kamarad, enn konverti sa. Mo ena enn kamarad, enn konverti. Lexanp sa, hein? Lexanp la. Lot semenn, kan leson koumanse, mo pou fer li koz enn tigit avek zot. Enn de bann kestion ki mo pou gagne, se kwa la? Ale, ale. Bann kestion ki zot kontan poz pou nanye la, la. Wi, sorry, mo dir zot li kouma, zot kontan poz sa kestion la pou nanye, zot. Pa zot la, hein? Nou ena sa dan nou, nou kontan poz sa kestion la pou nanye. Nou pa pe kone ki kestion pou poze aster. Mo'nn amenn enn konverti la, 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 la. Ki premie kestion zot pou poze? Dizon, nou donn Daljit benefis di dout. Ena enn lot kestion ki vini avan. Ale, zot fer koumadir, met zot, zot mem. Fer koumadir dimoun la divan zot. Ki zot vinn ar li, ayo, ki ou'nn manze pou seri? Sa ki zot pou dimann li? Non, non, sa mo'nn dir la. Benefis di dout. Ena enn kestion ankor ki vini marse ar sa. Non. Hein? Non. Hein? Mashallah. Alhamdulillah. Ki Allah ogmant to konesans. Pou isi, pou isi. Zot kestion bien. Me selman ena enn kestion ki mars ansam. Ou'nn gete kan batri zet lekor la, bizin kouran ek lamas toulede ansam. Lerla ou kapav resarz lot batri la. Si ou vinn sek kouran, ki pou pran? Premie kestion, ki manier? Alhamdulillah, mo bien kontan mo'nn zwenn ou, inn amenn ou, wi. Hein, kouma ou trouv Lislam? Konbien tan ou'nn konverti? Bann kestion nou kontan poze sa. Ou kone ki li reponn nou? Inn gagn 10 an. Frer, be inn gagn 10 an, ou ankor apel li konverti? Kan li pou rant dan Lislam? Kan ou pou konsey li dan Lislam la alor? Malerezman, zordi koumsa. Sakenn frer fer boukou enn konverti sa, hein? E dat pov mwa, mo pe konn inn konverti pou Ramzan. So 20em Ramzan la. Me, enn fason, si ti gagn drwa, si ti gagn drwa. Mo dir bien, si ti gagn drwa. Kan nou ekrir lor kabar, "Ici repose frère converti." Me nou ti pou ekrir sa tou, non? Sitan ou a dire, nou pa'nn konpran ki kan enn dimoun inn aksepte Lislam, tir sa persepsion pandan 40 an, swa, ki 40 an, kot to'nn tann sa? Swadizan pandan 40 an, to bizin get so din, lerla so, e ou kone ki pli agasan la, si arive li fer enn erer, disan so kote so lekor. Ape twa ki disan ki ena dan to lekor, twa? Disan Pak? To kone konbien moustik inn pik laba, inn pik twa? Kone parfwa, get la, nou pran lexanp inpe lwin la. Al-Mughira ibn Shu'ba inn gagn zis 3 mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir, enn konverti inn defann mwa. Sa zame ou'nn tande, hein? Ni bann lezot sahaba inn dir, enn konverti inn defann Leprofet. Me plis se kwa? Se sa personn ki vinn, mwa ki pe dir li la, hein, mwa ki pe dir li, ki vinn aksepte Lislam apre Fajar. Lager deklanse 10 er, li mont lor san batay, li lager, li mor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan trouv li, li dir, li rant dan Jannah san li fer enn sijda pou Allah. Li rant dan Jannah san li fer enn sijda pou Allah. Li pa'nn dir, sa konverti la rant dan Jannah san li fer namaz. Sa Leprofet pa'nn dir selman. Ou'nn trouv persepsion ki nou ena? Nou get lot kote aster. Zame ou'nn demann enn kikenn, kouma ou resanti kan nou dir ou enn konverti? Noumem ki fer sa. Nou fer enn manze spesialman pou bann konverti. Letan ou gete, sa enn gagn 20 an konverti, me vremem nou kategoriz zot alor. Kifer nou fer sa? Ki lakoz nou ne mousalman ki, ou dire, nou pe santi enn siperiorite la? Me pena okenn diferans avek nou, avek nasionalism. Vedir ke nou fer diferans kan enn dimoun inn ne dan enn pei, so nasionalite, avek kan enn dimoun inn demann nasionalite. Zordi Lafrans, samem bann la pe fer fas. Zot dir ou pa tou Franse ki Franse, ena Franse ki dorizinn alzerien, Franse, laba to pe sote, be dan din ki to fer twa de baz. To osi to fer parey. Nou osi nou fer parey, frer. Nou pa realize kouma sa kapav bles bann la. Kas sa dan nou. Enn fwa ki li'nn konverti, li'nn aksepte Lislam, 7 er mwin 25, 7 er mwin 24, li nepli konverti, deza dan din aster. Li nepli, wi, si enn kikenn ti konn li avan, kan zot zwenn li, zot trouv li, zot dir, to fer salam, e to kapav dir, wi, li'nn retourne, li'nn revert. La to kapav servi sa mo la. Me pa apre 20 an, nou fer enn manze pou bann konverti, to invit li. To invit li, to krwar to pe onor li, pa krwar to pe onor li selman. Apre 20 an, be kan li pou rant dan din la? Donk sa, ser frer, kouma nou dir, letan nou get isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, oubien mem so bann konpagnon, pa'nn fer okenn diferans, sipa Mughira fek rant dan din, inn gagn 3 mwa, non. To pa gagn drwa tous Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E demin, inshallah, nou koumans par parmi bann drwa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E la, kan nou pe dir parmi bann drwa, ser frer, ofet, alatet, se zakat la mem ki vini. Alatet de bann drwa de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se zakat ki nou trouv devan nou la. Demin, inshallah, nou koumans par zakat la. Answit, nou pou vinn avek drwa de bann paran. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.